Miya Jampuijala je block ni Tipra Motha party office o habwi silai guli kokmani, guli kokmani o patimungo GB sakhamnogo admit wngjak Amit Debbarma mungwi, miyano bini bono GB sakhamnogo tubui admission ma khaikha. Thik o jaga naidi guli nangmani, o jaga guli nangwi parda wng thangkha, bahai wngkha saimaya. Bo tabuk bo serious condition o belaino sak tongthokjak wngwi tongkha, sak riyokjagwi tongkha, belai kosto nangjagwi tongkha. Miya je guli laimani, Khumulwngni mass gathering paimani yagulono block hataini je Tipra Mothani party office o silai guli kokmani, a jaga o silai gulini spot rok ba a jaga silai guli hapmani aborok bo norokno chwng miya horo phunukmani yagulo, tabuk GB sakhamnogo phaikha, soyong je guli nangnai Amit Debbarma bai ang kisa kok sanai, miyani je patimung bahai khe wngkha. Do sai khwnagradi. Miya chwng mass gathering ni phirok thangkha. Chini to miya Tipra Mothani mass gathering. Hinkhe chwng Khumulwng ni phirok thangwi party office o achugwi tongwi laikha. Kom se kom 8ta ki 8:30 hinkha na time. Hor wng tongkha ta? Hinkhe chwng aro bathagwi tonglaikha. Chwng to sob somoi party office o tongma ba. Hinkhe phaikha hothat. O jagani party office abo? Jampui. Jampui block ni party office o tongmani ta chwng. Prai chwng bo soi sat jona rok abo na chini dol ta. Hinkhe jotono jani ja kermuk rok thwngwi tongo. Ang khe to side o bachajak si. Khorok tam khe chair o achukjak. Total khorok bwswk norok? Chwng prai asto noi jona hai rok wngkha chwngbo. Aswk to manya. Police do tong aphuru? Police aphuru masa phano kwrwi kho. Ang jokhon te police no call khai phuru se ani guli nangkha hinwi saphuru police no call khai se ang police phaio. Puila bom hai khe wngkha? Norok party office o tonglaikha, baksa carrom board thwngkha, baksa bachwi tongkha, baksa achugwi tongkha. Hwnkhe bahai khe phaikha, bahai khe saimankha? Hothat sa gari phaikha Bolero. Gari bai da borok? Bike rok kwrwi? Bike kwrwi. Bolero gari phaikha, hothat sa bus phaikha, phaikha kokha. Nwng nugwi do tong? Nugwi tongo. Borok bomo hai chehara? Borok no sinio kaham no ang bo. Mane, chehara khakhopjak do, ri khakhopjak do. Ri to khakhopjak phano, aphano amoni borok no bo chehara sini tongo ta. Oh, bumung do man borok ni? Borok ni bumung man phano ang tabuk media o sana thangya kho. Tam party rok khaina, kuno party bai kwrwngjak do tong do? Borok le BJP no khaio. BJP no confirm? Confirm. Borok no abo norok no kogo? Khorok bwswk kok phai? Koknai rok khe matro puila khe khoroknwi se kogo. Last o ba to ang guli nangwi ang khari paimani pore khe ang siliya. Tam bai kok bro? Pistol bai. Nwng o pistol twi nukha? Kogwi rikha, pistol bai kogwi rikha, nuhuri tongo do. Kogwi rikha hwnkhe kha siliya. Ani o theko guli nangkha ne ang khari thangma thangkha. Koibar o pistol kokhana, koibar o pungkha? Prai 8-9 round kokhana. Tam tam do pung tong? Am bum thaisa rikha. Bum bo rikha? Nini aro kha bahai khe nangkha? First kongmani guli nango ano. Yakongo? Nwng kha bo jaga tongo aphuru? Ang party office ni gate bwskango no. Oh, bwskango? Hwnkhe tei keboni guli nangliya? Tei keboni guli nangliya. Ta bomo hai nwng tamo nai? Ang mungno tamo sanai je koknai rokno bono police prosasono ma sanai ta. Romthwng. Romthwng. Dati dati. Kwchak. Dati dati sasti marnai omwi. Amo to prosason si daitto ulo hai da. Tabo nini sak sori rok bahai feeling khai? Serious condition ang to tabuk no. Tabuk ani kuno tisai maliya yathek. Ui yathek je guli nangmani side, abo kun phano tisai maliya? Tisai maliya abo. Tisai maliya mane himwi maliya ta? Himwi maliya, himwi maliya. Abo ayang twi to par lai langkha tamo bahai? Yang twi nang khana ya twi par khana. Ang wasa kaham khe nai maliya ta nini yathek ni ba. Nwng guli nangkha aro kwlai thangkha? Kwlai ma to kwlai ya, guli nang phor phano phatsa kwlai liya le abo. Koi action nwng yang? Khari ma thangkha ta. Khari biyang thangsa? Party office ukulok no achugwi tongkha. Huijai tongkha. Bro pha pha kokha pha pha thangkha hai da? OC no call khaisi kharo borok, ang OC no call khaikha direct. Oh, call khaisi. Nini mung tamo? Amit Debbarma. Para bro? Harkishna Para. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song miyani je patimungo Amit Debbarma guli nangkha, iko ekdom proman o jaga, bini o yakong yaksa kunu choli liya pura, bo himwi do mano manglak abo, himwi do mano manglak, omo hai wngwi tongkha, bini life tamo wngno saimanya, phiyaba je guli rinai, je pistol bai koknai, bo je silai bai koknai, borokno bo sinijak. Abo police prosason bwswk jora twi, tabuk bwskang ADC election ni swkango borokno, borok sasti nano, hai khe ba romno, obono chwng thinango nailainani, tumungno kaisa party bai tei kaisa party omo hai wnglai tongkha hwnkhe bwskangni ADC election bomo hai khlai wngnai belai uanama singcha mangpili Jompuijola tabukbo Jompuijola ni yagulo, Ratanpur, Takarjola hindi joto jagano tungphla lai tongkha, omo hai election no twiwi, naitongdi jora news chwng je mansa norokno phunuknai o case no twi.